Batuk kering atau batuk non-produktif adalah batuk yang ditandai dengan tidak adanya sekresi dahak dalam saluran nafas, suaranya nyaring, dan menyebabkan timbulnya rasa sakit pada tenggorokan. Nah, batuk kering bisa disebabkan oleh beberapa faktor. Yang pertama, infeksi saluran pernafasan akut atau ISPA, seperti flu, influenza, dan radang tenggorokan. Batuk kering juga bisa disebabkan oleh reaksi alergi nih teman-teman, seperti reaksi terhadap debu, asap rokok, dan perubahan suhu. Selain itu, batuk kering juga bisa disebabkan oleh gangguan saluran pernapasan kronis, seperti asma dan bronkitis. Nah, batuk kering juga bisa disebabkan oleh efek samping penggunaan obat-obatan, seperti penggunaan obat antihipertensi, kaptopril, yang dapat menyebabkan batuk kering. Nah, di sekitar kita banyak sekali tanaman-tanaman yang bisa dimanfaatkan sebagai obat herbal untuk mengobati batuk kering. Tapi sebelum itu kita harus tahu dulu nih, apa sih obat herbal itu? Obat herbal adalah obat yang berasal dari bahan alam, baik itu tumbuhan, hewan, dan mineral yang diproses ataupun diekstrak sedemikian rupa sehingga menjadi serbuk, pil, ataupun cairan yang selama proses pembuatannya tidak menggunakan zat kimia. Salah satu tanaman yang paling sering kita temui di kehidupan sehari-hari yang dapat mengobati batuk kering adalah jahe merah. Nah, sudah banyak penelitian yang mengatakan bahwa jahe merah ini efektif untuk mengobati batuk kering. Salah satunya adalah penelitian yang dilakukan oleh Umami dan kawan-kawan nih teman-teman pada tahun 2020. Hasil penelitian mereka menunjukkan bahwa jahe merah itu mengandung 6 sogaol yang mempunyai efek sebagai antitusif. Nah, ternyata madu juga bisa nih teman-teman digunakan sebagai obat batuk kering. Hal ini dibuktikan pada penelitian yang dilakukan oleh Bogdanov pada tahun 2014. Hasil penelitiannya menunjukkan bahwa madu memiliki kandungan fenolat dan flavonoid yang bertanggung jawab atas aktivitas antibakteri, sehingga madu dapat membantu melawan agen penyebab pneumonia pada anak. Selain itu juga, madu dapat meredakan batuk karena madu mempunyai efek yang menenangkan. Rasa manis dari madu menyebabkan refleks pengeluaran air liur dan meningkatkan sekresi lendir jalan napas dengan cara melumasi jalan napas dan menyingkirkan pemicu yang menyebabkan keringnya jalan nafas pada batuk kering. Sehingga di video ini kami akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat obat herbal untuk mengatasi batuk kering dengan bahan dasar jahe merah dan madu. Disimak videonya baik-baik ya, selamat menyaksikan.
트레저와 함께 달려 Ready for action, let's go 트러블 물을 찾으러